Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke sawuthetha ke ngemeko kaMduduzi Shabalala. Njengoba niyazi into yokubana ke uMduduzi Shabalala umfana omdala uyatrenda ke apha ke koma-social media umfana omdala, futhi ke njengoba ke etrenda umfana omdala apha ke koma-social media utrenda phezu kwe-players ke bezidlala ezagqiba i-90 minutes phayizolo. Abantu abaninzi ke bathi ke isizathu saloo nto into yokubana ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs baninzi, okanye ke banye bathi isizathu saloo nto abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke bona into xa bethe bayithanda abayiyeki ngoku. Thina ke sizawuthi ukujongisisa kakuhle siyiqwalasele meko. Okokuqala nje uMduduzi Shabalala ibe ngumdlalo wakhe okokuqala pha kwiBafana Bafana, uyiyeke imizuzu athe wangena ngayo umfana omdala. La nto iyabaluleka pha kula youngster, ngoba bebeqala ukunxiba ijezi lelizwe lakhe njengethandazwe, ebeqala kungena enxibela jezi la page ye-national team, engena ngaphakathi umfana omdala. Yenye yezinto ke ezimenza into yokubana ke abe uyajikeleza kwiinkundla zokuxhomana. Umzekelo, noRele Mofokeng wangena kushiyeke 5 minutes bandiphazami kwigame yakhe yokuqala umfana omdala, naye kwakusenjenje ngoba uHugo Broos ayithetha le nto futhi iyavakala, akakwazi ukujula iyoungster ibe yona iyoungster isaqala ngqa ukufika kuBafana Bafana, lapho naye esazama ukuyilungisa, esazama ke ukuyifundisa, akhawuleza ayijule phakathi naphakathi enkundleni kwimidlalo elolahlobo, ngoba kuyenzeka umntwana enze iphutha eqala ungena libethe isitim. Laa nto iyamkhathaza ubomi bakhe bonke futhi yakumlimaza, akawuphinda akhule ngokwasebholeni. uHugo Broos uthi ke mele uzijonge indlela zokubafaka nangendlela zokubaqhelisa ukudlala deske bade umcimbi awubambe. Kona ke uyatrenda umfana omdala kaMduduzi Shabalala ngendlela kumfana omdala athe wangena ke za touches zakhe zimbalwa phaa kula mizuzu. Kuyabonakala into yokubana umfana omdala ke akoyika, kanaxhala, kanavalo. Noba ngayiqala nini imetshi angakhalaza ubamba umcimbi, ngoba uHugo Broos eyona position endiyibonayo uba umbonela yona ula mfana ke kaMduduzi kukuza apha behind istrikers. Umfana omdala ugodi kulaa position, into ethetha ukuthi ke uHugo Broos ilihlo lakhe ke lelabukhali phaa ngakuMduduzi Shabalala, ngendlela ke umfana omdala athe wabeke umbona ngayo etraining, nangendlela ke yena nguHugo Broos acinga uba xa emsebenzisa uza kumsebenzisa ngayo, ngoba ke akunofana ke umqeqeshi weKaizer Chiefs unolwakhe uhlobo ibhola ibona ngalo, ize uHugo Broos njengomqeqeshi ke welizwe laseMzantsi Afrika abe neyakhe indlela ibhola ayibona ngayo ke baphulaphula. Njalo ke nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.